Televidente, bon nochi y bon bini den otro entrega di Cadena Invisibel. Den e setting tur bia ta Steven cu mi ta den e e programa. Steven, bon nochi y bon bini. Bon nochi Arthur, con ta cu bo? Tur cos ta bon? Tur cos ta cana nechi y. Sorry, bon nochi televidente ta. Si, Steven, siman pasa nos a papia tocante henter e asunto di influencia di indiannan den Rincon, influencia di, nos a usa palabranan manera piedra di bos, nos a usa e pinturanan di e diferente sitionan den Rincon, nos a usa palabranan cu ta bini di e indiannan, pero nan ta asina fragmenta cu hopi bia nos no ta pone atencion na e parti ey y nos a scucha tambe cu tin hopi interes pa e parti di e esclavonan y di nan descendientenan. Nos ta bay wak tambe cu awe awe nos tin un video di di cu ta bay tocante Vlissingen, caminda cu Vlissingen tambe ta recorda cu a tene un reunion pa pa pidi dispensa of pa ya disculpa na loke a pasa pasobra Vlissingen tambe tabata meti den e traficacion y den e traficacion di hende y tambe e comercio di sclavitud. Sí, pa pa e hendenan cu bo ta diciendo pa e hendenan comprende e tempo aya Vlissingen ta ta esun un de ciudadnan mas importante pa Hulanda prome cu Rotterdam, Amsterdam. Na Vlissingen ta tur barco ta drenta, tur barco ta sali. Esei ta e lugarnan, como se yama, na pia, na pia di crecemento di Hulanda. Esei ta un di e cosnan, pa esei Vlissingen ta bini dilanti, pero pero djei tur barco ta sali. Te hasta segun mi Michiel de Ruyter ta den di Vlissingen, segun mi. Pero bo ta haña, bo ta haña tambe, bo ta haña Vlissingen, bo ta haña Amsterdam, Rotterdam, bo ta haña Utrecht, bo ta haña Groningen. Tur e e e siudatnan ei ta mará na sklabitut i tin nan ta saka nan buki di kon nan mes a eksperensiá sklabitut. I tambe tin edifisionan den na Groningen, na Utrecht ku imágen di e personanan ku a un ròl importante den henter e asuntu di sklabitut. Na ki yama na na Prinsengracht, tin komo? Si, na Amsterdam. Na Amsterdam. Tin tin un gebouw di un doño katibu ku ta tin katibu na Kòrsou. No no bonae Kòrsou, na bende katibu na traha e gebouw ei ku loke nan a gana. Awor esei ta e kos. I esei ta hopi importante pasobra bo ta haña tambe na e edifisionan ei e statua di e personanan ku a un ròl den henter e komersio di katibu. I hopi biaha bo ta kana pasa, bo no sa mes kiko tin riba e edifisio. Bo ta ripará mes, bo ta ripará mes. Mesun kòrda Gouden Gusta tin tin ta tin pintura ku hende koló skur ku sintá na pia di hende koló kla. Anto esei otro kos ahí ta ta pintura no pero esta mas o menos un un beeld eigenlijk kon e mi koe Un imagen? Un imagen a tin un palabra p'e pero un imagen den sistema ku ta splika mas o menos na unda e tipo di hendenan ta den komunidat. E surrealistisch, un surrealistisch uiting di pensamentu o ekspreshon di komunidat e tempu ei. Sí, pasobra a dura a dura basta tempu pasobra ta yega un momento kuantu biaha tabata tin tweede of derde dinsdag in september ku hendenan a bai anto ku Nunka ño no bisa nada. Despues ku bini henter e asuntunan di laga nos bisa konsientisashon di sklabitut, di maltrato, di komersio di hende. di sènnan ku Europa a gana den su siglo di oro. Anto mi bisa, pero wak, e e e gouden koets ku bo tin tambe bo ta mira e ta e ta mustra e kon e menospresio di hendenan pretu, di katibu, di e pinturanan ku tin i a bin sosodé ku a Saka e gouden koets for di for di servisio, renob'é i awor e ta den un museo. Sí. Nos ta ta kòrda esta ta Holanda nos sigui ta tin dos kos ku na Holanda riba mi riba mi porta di mi kamber mi ta tin pone ora bo bira ora rayo ta bira kòrá, ora bo kome malu bo stoma ta wòrdu ta bira bèrdè. Ora bo spanta bo ta bira pus, anto ken bo yama yama kleurling. Anto ta una cosa, anto otro cosa tambe mi ta bisa na tur biaha mi tin un problema, tur cos ta mal ta preto so ta zwarte bladzijde, zwarte dag, zwarte geld, mi di no problema esei, pero tenminste tin color si bo sa na unda bo bai. Ya, nos nos no ta paga pa wak televishon ni kos, nos ta zwarte kijkers. Nos zwarte kijkers. Kan ni yama esei, mi ta blanco tampoco. Si. No, esei ta berdad ku bo ta stigmatisa hende. Si, si. Anto esei, esei ta e idea. Bo ta wòrdu stigmatisa den un komunidat. Anto kon mas tristu ta ku komunidat mes, di nos mes, nos ta tuma e stigmatishon ei over. Entonces einan nos tin ku para ketu, einan nos tin ser konsiente ki nos ta hasiendo ku nos mes koló, no? Entonces nos hende nos koló. Entonces esei ta un di e kosnan ferfelu pasobra den den te awe den komunidat ya, ah no es un koló skur mi no ta sa ken ta. Mas dan dan punta un mesa dikon pasobra ta koló skur bo no sa ken ta òf pasobra bo mine bo mir'é nunka òf bo no ta despues di mir'é tampoko pasobra ta koló skur e ta. Hende ta hopi kema hopi bo tin tin ku pensa hopi ta pensamentu di hende ku ta papia ora ei. Si. Ya esei ta esei ta un kosnan ferfelu. Pero Steven den e tantu sèn ku Hulanda a pone pa hasi algu riba e parti di sklabitut, e konsientisashon, tur e kosnan ei ta masha bunita, pero mi no ta mira ku tin kosnan tangibel, kosnan ku nos por mishi kuné pa bini kuné, i mi no ta mira ku tin idea pa bini ku kos. Por ehèmpel, Dikon nos tin nos tin artista nos tin artista i otro luna tin laga nos bisa regata un tin ningun artista na Boneiru ku por transforma ragata bisa tende regata ta boto tog i ku nos por renoba un ta ku boto e na bin for di Afrika bin Boneiru. No for Kòrsou. For di Kòrsou. Mi kier di ku ta ku boto a transportá hende. Si, si. Boto, barko ta ta transporte mas grandi. Si. Sin a leu ta ku boneriano ya ta konosí den Karibe komo nabegadó. Si. Pues e e e e parti ei di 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 regata Mester por tin un momento ku e e barkunan pa nos por rebibá un parti di konsientisashon di e e katibunan. Pasobra si nos wak bon ku Vlissingen ku nos ta bai mira, tambe nos tin ku e industria di barku, di konstrukshon di barku, Na Boneiru kuinsa na diesocho sinkuenta. Anto ken tabata e personanan? Tabata famia Krane. I famia Krane, segun ta bisa, ta bini for di e partinan di Vlissingen, di di Zeeland ku a bini Boneiru. Arthur, Pues tin dos ko. Bo bai hopi lihe. Unda bo bai? Promé nan kuminsá dikon no tin algu tangibel pa demostrá nos di nos afkomst di katibu, right? Asina Sí. Sea, prome, den ora prome ku esei mi a bisa asin, nos a wòrdu influenshá asina pisá ku nos ta mira tur kos ku ta di katibu kosnan ku ta di nos. Ami no. Mi hende nan hende hinchá bruhá ku hende blanku ki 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 ki. Ah, si bo tin kabei duro, hopi negativo nan ta papia di kabei duro, toch? Dus, Kabei krin. Kabei krin. Dus, e kos ta ku bo hasié tantu tangibel ku bo ke, e basisvorming, e e idea basal, e idea di fundation, e pone asina den kabes di hende, esei ta keda. E kos ku bo hasié tangibel mes, nan ta wak un rato, bo ta bolbe bolbe bai. Pero komo un kos straño si ta, Ora bo toca un cantica boneriano, un simadan, nan bisa, epa, nan ta reacciona reche. Ya, entonces ahí ta zonido ta algo cu ta mas diep cu palabra tin ora. Ok. Entonces ahí ta unda e cosnan. Nan bisa asina, con mi ta reacciona heftig asina rei cu e cuminsa di kico ta? Pero tin ta maca cu. Bo base den sonido, den ritmico, den e melodia. Esei ta uno. E otro cos ta cu pa bo haci algo tangibel e mester keda. E mester keda. E mester ta duradero. Duradero. E mester keda. No tin dal en dje cada biaha. Hey, haci. Ai, ai, si. Esei si nace frisingen. Nace na frisingen. Pero nos por hacié na Boneiru tambe. Nos por hacié na Boneiru tambe. Anto nos tin nos proyecto. Pero nace, si, nos por hacié na Boneiru. Si, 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 bo tin rason. Nos hacié na Boneiru tambe. Pero ta mis pa nos spera asin, ke mi ta trece dilanti asina. Pero pa no wak tin dos banda di kos tin ora. Bo ta, bo, nos tin lego mai un tiki di loke ku nos a, eigenlijk ku nos a siña. Pa nos bai kue. Pasobra eigenlijk e parti, bo mes a bisa kadena invisibel, e ta ongrijpbaar, e no ta bisto ainda, nos no sa kiko e ta. Nos sa lubid'é hopi ten, hopi ten pasá. Pero kiko mester bai sosodé ora? Sí, esei ta e kos ferfelu ku tin. Nos ta traha nos monumento ora ei. Sí, pero. Esei ta un di e kosnan, un di e kosnan. Esei ta un di e kosnan. Pero kon, kon bo ta hasi enenan konsiente ku Esaki ta algo di bo ku ta buta bo. Bo ta para, bo ta para ketu ku den un reunion di nos mes, den un reunion ku tambe ta ta papia tokante esklabitut, bo ta mira hende ta pensa ku ah por ta ami no. Si. Por ta ami no. Ami tin wak den mi famia. Sina leu skondí e ta. Pa bo trese bek dilanti. Bo comprende ki mi kier, bo comprende ki mi kier disi, no? Si. Pero bo ta haña ku tin e palabra trauma tambe ku ta bini kada bia dilanti, kaminda ku ya pasobra si nos a papia diferente biaha i sikólogonan tambe a papia Ku si bo maltratá hende, bo kita nan libertat i el a drenta den e sistema ei pa añanan largu, e ta keda traspasá. Sí. Dus nos sa komensá ku ei. No ta solamente e bomba bai òrdu di doño katibu ta bati bo pasobra bo no hasi trabou, pero e ta ta zòrg mentalmente tambe ku abo ta ménos ku loke tin rònt, ménos ku mi kabritonan. Ya, e sorti kos asina. Of transidentalmente ta para tur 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 adorashon ku bo a bin kuné fi Afrika. Un moda. Te asta nos ta papia di Haiti. Na Haiti ta un lugar ku keda hopi largu te awe ku un religion afrikano. Anto e koi ta un kos ku ta influenshá pueblo. E p'esei Haiti ta un de islanan un ka bringa kontra Francia. Francia pa libertat. Bida transendental masha importante pa un komunidat. Anto e hendenan ku ta trasa ku ta sa e pida e kaba. Pero pero manera bo ta bisa Steven ku nos ta tira falta riba Haiti Mi no sa pa ki motibu. Tur e kosnan ei tin di haber ku e parti religioso di nan, di nan ku nan a No biba sa por ei. wak, wak, si no, si, si. Pero bo ta tende ku. For di Haiti ta bin voodoo. Si. I na Surinam mesun ku hendenan di Surinam tambe ta hendenan ku ta bin ku nan winti. Winti. Na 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 Cuba Santanera ta Santa kiko un de santa nai. Si. Pero e ta ei dus bo ta e komunidat ta. Santeria. Santeria e komunidat ta ei si. Na Boneiru no tin hende kuné. Pero dikon nos nos ta na altura di nan dikon nos dikon nan no ta konosí na Boneiru dikon nos no ta transportá nos bruheria tambe ku si bo bai Haiti òf bo bai San Domingo òf bo bai otro isla sa si Boneiru ta konosí pa su bruheria. Si ken a bisa bo ken a bisa bo di pensa numa den bo den bo opgroeien moment ken a bisa bo hey mihó para ke no papia bo di bruheria so bo no sa koe. Ku a bini parti misa, parti religion katoliko. Ya. Mi wela a bisa asin, no, no ta kende ke papia kuné, no papia tokante kos ku bo no sa kiko ta, no komprondé. Pasobra si bo mishi ku bruheria, bo ta mishi ku naturalesa, anto bo tin komprondé kiko bo a mishi kuné. Esei el a bisa mi, mi wela. Pero e bruheria di Boneiru. Esei ke mende ku e no ta, e no ta wèis waf. Si bo ke sa algu, bo tin bai buska e fondo pa bo sa ke bo ta hasiendo kuné. Pero e bruheria di Boneiru, si bo, si mi wak e winti di Surinam, i si mi wak e, e, kon ta bisa, di Haiti, ya, mi ta mira sigur sigur e parti di religion. Sí. Den nan, Sí, sí. E parti den nan trans- super, superstitious. E parti trascendental di bida trascendental di un, di un Sí, ser pero- humano. Sí, esei e berdad. Pero nos bruheria ta, ta, no tin nada di religion den dje. No, no, esei e problema ta ku na, na, na Boneiru, ami ta kere ku e influencia katoliko, influencia di gobierno di Boneiru tempu naya, ya, e sorto influencia nai a buta ku e hendenan ta para ketu. Ya. Si mi den aña sinkuenta, aña kuarenta, si mi tene un barí na mi kas, nan tin problema sigur, sigur ku lei openbare orde. Sigur, sigur. Awor ke nan ta, nan ta asina, e tempu ei Ah, bo tin ku kore, pasobra polis ta bin, pastor ta kima kibra barí, ken ku kua ku yen ku kens. Dus e dus e kona ei ta ta asina influenciabel riba pueblo ku pueblo ta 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 neger nan. Pero si bo wak bon no no Steven. Dikon, wara wara, dikon abo ta ta yama simadan tempu ta tin dieskuater diesinku aña chapo? Ami? Ah, abo. Dikon, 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 no. No, no, ku mi dieskuater, diesinku aña mi no. Bo ta sa ki simadan ta ta mes. No, pero algu hopi importante bo ta trese dilanti ei, ku simadan, tempu ku mi ta tin dieskuater aña, no tabata konosí den playa. Dikon? Esei dikon? No, no, Pero dikon? nos a bin sera konosí ku Simadan. Na Rincon. Na Rincon pasobra mi mama ta bin di Rincon. Juist. Pero dikon e na playa no ta tantu? Esei ta e kos. Pasobra no ta tin kunuku, no ta tin tur e tipo di kosnan. Ta, ta yen kunuku ta, ta dikon. No, mi ke men playa, mi ke men di playa no shon, no shon, no shonnan di playa. Sí, entonces esei ta parti di, di, shonnan ta influá dor e gobièrnu, gobièrnu ta hende ku ta banga na gobièrnu, sa bo esei no, esaki no, kinan no, e loshi kinan no. Anto ora bo ta kon, bo ta haya algu ku den un komunidat chikitu di playa nan ta wòrdu hasi. Bo ta haya tempu tempu ya nan por ta na anterior si. Ok, pero e ora Steven, Ya, anto ora bo ta ripará e diferensia ku tin kon nan masha Ami a lanta, lei mi staba asin, mi a lanta ku for di ongeveer una tun fun stort ai te ku na te ku na kiosko. Ta ora mi yega kiosko ya Fraterschool ku SGB ta tussen ta Santana so ta tin. Henter ku ta abri. So i bo tin pensa tambe hey distansha. Te tin dos kos den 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 esta sea bo e konan ku nan ku bo ta tene ku nan for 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 bo pueblo eh anto sea pueblo ta buska otro pa sa un una famia ta. Pero mi ta komprende e esplikashon pero mi no ta haña e por ehempel si mi wak santeria mi ta wak presis e nomber di e. di e angelnan ku nan a kambia nan. Si mi wak den den voodoo, mesun kos, wak den winti tambe ku e muzik, ku tur e kosnan ei. Pero na Boneiru ora nos papia di bruheria. Papia hasi malu. Si, ta hasi di maldat tin, un tin nada di religion, un tin nada di di kristian den dje, ni nada. Bebimento di rom ku Sprite ron den kariente. Ku humamento di sigar, ku No, pero tur e tin kosnan ei. tin tin ta tin esei ta kota, tin parti bon di dje den dje ku a vervaagd, nan bisa asina. Pero nan ta bisa solamente nan ta usa San Antonio of Miguel Arcangel. Si, no pero ora ora sa mi mi papia ku mi welo ta kende ku si tin kos den ku nan sa nan ta kai den liña di bruheria tin kos ku ta ta bon tambe ora ta huma hende pa trese su spiritu bek so ta ke asina. Bo ta di cura nan cu ta Curandero, curandero. Di curanderonan tambe nan ta ta un parti bon di bruheria. Anto esun a bira e parti a bira fama ta e parti cu tur hende sa malo ta manda un copa o bo cana dwars un rato bo sa con esey ta e parti das e parti malo e parti negativo cu a bin dilanti. Pero bida trascendental no ta solamente haci un cos tambe ta kere un cos. Anto den kerementu ei Iglesia Católico a tuma lugar. A tuma, a schuif e kerementu, pone su kerementu einan. Ok. Steven, nos ta bai wak un video di Vlissingen. Doet dit nou met u, deze, deze discussie? Eigenlijk maakt het me heel verdrietig. En ik wil ook niet allemaal emoties mee laten spelen. Maar ja, het is toch wel een heel emotioneel thema. De economie van Vlissingen draaide eigenlijk om de slavenhandel. Om, het, om de handel in tot slaafgemaakte mensen. En om hoeveel slaven ging dit? Wat we weten, 600.000. Persoonlijke excuses, dat is het niet. Het gaat om bestuurlijke excuses. U, u bent raadslid hier hè? En u, u bent tegen de, de excuses, geloof ik. Ik ben raadslid in de gemeente Vlissingen en ik ben niet voor de excuses voor de slavernijverleden. Nee. Ja. Dus u bent tegen? Ja, daar ben je tegen. Ja. Discriminatie van donkere mensen is natuurlijk absoluut fout. Maar het is niet zo dat slavernijverleden per definitie discriminatie van donkere mensen is geweest. Zo is het niet. Dat ze daar een trauma van hebben overgehouden, het is een paar honderd jaar geleden. Er is heel veel gebeurd in ons verleden. We hebben, we hebben Engelse schepen ingenomen, we hebben die Engelsen doodgeslagen, die schepen meegenomen. Daar maken we ook dus excuses niet voor. Ik vind dat je het niet moet doen. De raad heeft onderzoek laten doen door die twee historici. Ja. Daaruit blijkt van Vlissingen, het gemeentebestuur was fout. Het college heeft toen gezegd, we erkennen dat. Ja. Maar daarna is het gestopt. En wij vinden dat er excuses aangeboden moeten worden om ook weer een stap verder te gaan. En vooral de dialoog op, op te starten met de tot slaafgemaakte, met de nazaten daarvan. Zodat je die relatie weer herstelt. Want die, ja, die is zo enorm verstoord door, door die eeuwen heen. Hallo mevrouw, u woont in Vlissingen? Hallo, ja, ik woon in Vlissingen, ja. Leuk wonen? Ja, prima. Ja. Komende donderdag vindt hier een debat plaats in de gemeenteraad over nou, excuses voor het slavernijverleden van de gemeente. Onzin. Vertel. Gewoon, dat is het verleden. Daardoor zijn we wie we nu zijn. Ik vind het soms wel moeilijk om al het verleden helemaal op te rakelen. Ja. En, dat weer, en het is goed hoor, je mag het nooit vergeten. Je moet het wel altijd ter sprake brengen. En ook voor de jeugd. Maar, maar bent u pro of tegen excuses vanuit de gemeente? Nou, ik ben wel pro. We mogen wel een excuus aanbieden. Waarom niet? Tuurlijk. Ja. Wij kunnen daar gewoon niks meer aan doen. Het is vreselijk dat het gebeurd is, maar wij hebben er niets mee te maken. In principe kan je er ook niks aan doen, maar daarom mag je het niet vergeten en is het wel gebeurd. Dus ja, vind ik wel dat dat wel mag en moet herinnerd worden. Bij excuses, dat vloeit vaak ook voort in eventuele betalingen, geloof ik. Hè? Dat men daar dan ook geld tegenover wil zien. Hoe ziet u dit? Nou, dat is een argument wat door sommigen aangevoerd wordt om er geen excuses aan te bieden. Maar daar gaat het ons helemaal niet om. Het gaat ons echt om dat je dus met excuses laat merken... Ik weet niet alleen het historisch dat we fout zijn, maar we hebben er ook echt spijt van, van hetgene wat jullie generaties daarvoor allemaal is aangedaan. En als er dan allerlei mensen zijn die naar aanleiding van die excuses zeggen van ja, maar luister even, nu doet de gemeente Vlissingen, maakt excuus, dan wil ik nu ook geld zien. Maar wat zegt u dan? Ja, dat is niet het argument waar het om gaat. Het gaat niet om geld. Nee, voor u niet. Maar stel nou dat dat gebeurt. Wij hebben in het voorstel duidelijk opgenomen dat er ook geen financiële consequenties uit voortvloeien. Dus dit is gewoon deze stap waar we het nu over hebben. Dat antwoord zocht ik. Oké. Esei, Steven, ta loke ku a pasa na Scheveningen. E ta dos kos ku nos tambe a na Boneiru, ora ku a bisa ku Hulanda ta pidi èksküs òf ku ta pidi despensa, nos a bisa nos, mi ta bolbe enfatisá pa ñuene bin Tilda nos ku nos ta papia na nòmber di Boneiru, nos ta papia na nòmber di grupo di diálogo ku a bisa ku mester ku nos tin ku pordoná Hulanda i na Rei Willem e bes ku nos a tende siman pasá tambe a a pidi diskulpa i a bisa pa pordoná Hulanda. Dus e e manera e manera e ta bisa Pidi despensa no ta solamente pidi despensa, pero bo mester demostrá ku bo tin duele di loke ku a pasa. Sí, esei ta e parti esun ku ta bisa tambe ku ta eens ku pidi despensa. Te awe mi papia spañó so ora nan ta bai manda spañó tambe okupá nan bringa ku nan djente nada ku ta spañó nan ke mira ainda. Tin te make wak, mi bisa un tiki raro pero tin te make tambe ku ku e sorti sintimentonan ei no ta no ta kaba. Un kaminda ta sigui krese den den komunidat pasobra konstantemente òf tenminste dinámikamente bo ta haña tal den dje un un biaha den bo bida. Ya. Si si bo si bo no gusta hende pretu bo ta haya bo ku bo shèf ta bira hende pretu ta hende pretu anto bo ey ta kimi tin hasi bo. Si pero e meneer ku ta bisa ku e e no ta di akuerdo pa pidi dispensa e ta bisa e ta bisa un un kos ku mi no por komprondé ku ta ke ta bisa si ta bòshi a pasá e kos a sosodé ku tin trauma ku kiko kiko e kos a pasa pero e ta e ta referí si ku Hulanda a bringa ku e inglesnan kapturá nan barko pero no nunka a pidi dispensa. Esei ta otro kos, esei ta komo ta pasa un momento. Sí. Pero treshen aña largu, bo bo kue un grupo hende hasi manera ku bo ke kuné, hasi manera ku bo ke kuné, ta otro un kuenta. Ta otro un kuenta, esei tin ku komprondé. Ya, si ta ku un grupo afrikano la bringa un ratu, haya soto òf bati nan den, ta e kue lo a kaba einan nan tin pidi dispensa. Pero treshen aña largu. Ta loke ke otro meneer ta bisa ku bo mester tin duele di loke ku pasa si no e despensa no ta komprende, anto e ora bo ta yega na final. Si, pero esei ta e problema. Nan ta bisa ku nan tuma di treshen aña largu te awe den komunidat hulandes e tin efekto. Ami a duna 60 makamba leiding. Kada bes nan tin ba, ah, oh, es un donkere. Ah ya. Steven, nos a yega na final di nos programa di e siman aki. Mi kere yama bo danki i laga nos bisa te otro siman ku Dios Dios su poder i tur hende ku tin idea, pensamentu, sugerensia, tur ta bon bini serka nos. Pasa un dushe nochi, Steven. Igualmente Arthur, pasa un dushe nochi, te otro un bia.